Hello everyone. Welcome to Let's Talk playlist. Today we are going to use passive voice present tense in conversations. We are going to learn how to talk using passive voice present tense. If you want to learn this, you need to go to English for Exams playlist and watch how the passive voice present tense sentences are constructed. අපි මෙතනදී Let's Talk playlist එකේ තියෙන්නේ conversations කතා කරන්නේ කොහොමද කියලා. එතකොට passive voice present tense sentences හදන්නේ කොහොමද කියලා ඉගෙන ගන්න ඕන නම් English for Exams playlist එකේ ඒක තියෙනවා. ඔයගොල්ලන්ට ගිහිල්ලා බලන්න පුළුවන්. Let's talk. How are our answer scripts handled? How are our answer scripts handled? කොහොමද අපේ පිළිතුරු පත් බලන්නේ? They are checked carefully. ඒවා ප්‍රවේශමෙන් බලනවා. දැන් මෙතනදී කවුද බලන්නේ කියන එක කියන්නේ නැහැ අපි. ඒක වැදගත් නැහැ. How are our answer scripts handled? They are checked carefully. Are marks given fairly? ලකුණු සාධාරණව දෙනවද? Yes, all papers are evaluated according to a marking scheme. Listen to this again. How are our answer scripts handled? They are checked carefully. Are marks given fairly? Yes, all papers are evaluated according to a marking scheme. Let's look at another example. How is this place kept clean? දැන් මෙතන කොහොමද මෙතන පිරිසිදුවට තියාගන්නේ කියලා තමයි අහන්නේ. කවුද තියාගන්නේ කියන එක අහන්නේ නැහැ. The floors are cleaned every morning. The floors are cleaned every morning. හැම බිමක්ම හැමදාම උදේට පිරිසිදු කරනවා. කවුද කරන්නේ කියන එක මෙතන අපිට වැදගත් නෑ. Are the windows washed regularly? ජනේල දිනපතාම නිතිපතාම පිරිසිදු කරනවාද? Yes, they are washed once a week. ඔව් ඒවා සතියට සැරයක් සෝදනවා. Listen to this again. How is this place kept clean? The floors are cleaned every morning. Are the windows washed regularly? Yes, they are washed once a week. Let's look at another example. Are mobile phones allowed here? Mobile phones ගේන්න දෙනවද මෙහෙට? No, mobile phones are not permitted in this area. Are visitors checked? Yes, all visitors are screened at the entrance. Now, if you want to improve your fluency, you need practice. Now, you can replace the words which are given here with some other words and practice this and improve your fluency. මේකේ තියෙන වචන වලට වෙන වචන දාලා ඔයගොල්ලෝ මේක දැන් ප්‍රැක්ටිස් කරන්න ඕනේ. දැන් are mobile phones allowed here? Mobile phones වෙනුවට අපි පොත් දාන්න පුළුවන් පොත් පොත් කියලා අපි කතා කරලා බලමු. Are books allowed here? මෙහෙට පොත් ගේන්න දෙනවද? No, books are not permitted. Let's say in the library. ඒ වගේ you need to construct your conversations and practice this to become a fluent speaker of English. Let's meet with another video in this playlist. If there's anything you want to tell me, you can do it in the comments section. Thank you.